Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kumapoyamba na mitu yake. Chipani cha DPP chati mtsogoleri wawo sadapezeke kumwambo otsekera msonkhano wake waukulu ku Blantyre kamba kuti anatanganidwa ndi zinthu zina. Nthambi ya immigration yati amaliza ntchito yokonzanso ndondomeko yopangira mapassport. Mu nkhani zina boma ladatichotsa misonkho yolowetsera galimoto zoyendera magetsi mdziko muno. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tendekhala limodzi. Democratic Progressive DPP chalephera kufotokoza mwachindunji zifukwa zomwe mtsogoleri wawo Peter Mutharika sadakhale nawo pomwambo otseka msonkhano waukulu wa chipanichi kukomesaho mu mzinda wa Blantyre. Mneneri wa Mutharika imwenso amayankhulira chipanichi Shadrack Namalomba anati panali zina zomwe mtsogoleri wawo anatanganidwa nazo. M'malo mwake wapampando wa msonkhanowo a George Chaponda ndomwe anayimira Mutharika. Elvis Wahowa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achaponda omwe agonja pa chisankho cha wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera auza Times kuti Mutharika sanafike ku msonkhanowo kamba kuti atangwanika ndi ntchito zina. Mutharika omwe analibe opikisana naye pa mpando wa mtsogoleri wa chipanichi anatsekulira msonkhanowo la Mulungu. Mwazina anthu omwe ku msonkhanowo uzasankha mkulu wakale wa polisi Peter Mukhito kukhala mlembi wa mkulu wa chipanichi. Nthumwizi zasankhanso a Joseph Mwanamvekha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakumwera, Mary Navicha kukhala mtsogoleri wa amayi mchipanichi komanso Alfred Gangata kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chapakati. Achapi Mhango analibe opikisana naye pa udindo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumpoto. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wachenjeza mchitidwe wolowetsa ndale pa ngongole za NIF. Ausi ati ngongolezi zikuyenera kupindulira nzika zonse za dziko lino posatengera zipani za ndale. Feston Marekezo wadza ndi zambiri. Ausi anayankhula izi atafika ku Mzuzu kumene akuyembekezera kukumana ndi magulu osiyanasiyana lolemba. Iwo anati cholinga cha boma ndi kufunisisa kuti mabizinesi ang'onoang'ono apite patsogolo powapasa ngongole zopanda chikole. This coming week musika umu aliyense amene afuna kupeza ngongole, lese ogulisa masamba, ogulisa tomato, ndalama yote pesesa imene ngalandire ndi 250,000 kwacha. And we are saying tipange zimene zozo with speed chifukwa anthu akuvutika. Kenaka Ausi anapempha anthu amene amasatira chipani cha UTM kuti akhale ogwirizana ponena kuti mtsogoleri wawo Malemu South Chilima analokonda mtendere. Ausi anayimanso pa Gender Trading Center mboma la Nzimba pamene anayankhulanso ndi anthu osiyanasiyana. Powalandira atafika ku Mzuzu, mfumu Thula inati akuyembekezera kuti Ausi apitiriza zimene achilima amachita. Mwa magulu ena Ausi akuyembekezereka kukumana ndi achinyamata, mavenda, amayi komanso ophunzira pa sukulu ya Kachenjede ya Mzuzu. Akangoyamba kuti Ausi abwere ku chigawo chakumpoto chiwasankhireni ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yati chiwerengero cha mapassport amene imapanga pa tsiku chikhala yabe pafupifupi 800. Izadza pamene nthambi iyi amaliza ntchito yokonzanso ndondomeko yopangira mapassport. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili. Poyankhula pamene amatsimikiza zakumalizika kwa ntchitoyi, wofalitsa nkhani wa nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno a Wellington Chiponde anati kuchuluka kwa mapasipoti amene nthambi imakonza sikusintha. Komabe achiponde anatsindika kuti ali ndi chikhulupiriro kuti mizere italitali imene kupezeka m'maofesi ake ichepa m'malo onse atatu omwe nthambiyi ikupereka thandizo lake. Ofesi yathu kubwera unyinji wa anthu ochuluka amene akufuna ntchito zokhudzana ndi mapasipoti, ndipo ife tikufunisitsa kuti pomwe anthu amene wabwera ku ofesi kwathu tiwathandize mofulumira, komanso ndi ntchito zina zomwe timagwira mkatimu kuonesetsa kuti mapasipoti amene anthu alipira kale tithane nawo onsewo amene anthu alipira kale m'mbuyomu. Posachedwa apa wapampando wa komiti yoona zachitetezo ya ku nyumba ya malamulo Salim Bagas anati mavuto okhudza ntchito yopanga mapasipoti angachepe boma lidawonjezera zipangizo zopangira mapasipotiwa. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu anatsindika kuti boma likuchita chilichonse chotheka kuti zinthu zisinthe ku nthambiyi, ndipo anapempha anthu
kuti akhale ndi mtima wodikira kuti aone kusintha ku nthambiyi. Mwezi wa Februwale chaka chino nthambiyi idayimitsa ntchito yopanga mapasipoti kamba ka mavuto ena, ndipo ntchitoyi idayambiranso mwezi wa Machi. Pofika mwezi wa Juni chaka chino nthambiyi idapanga kale mapasipoti okwana 24,000. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Esther Segawa yadzipereka kuonesetsa kuti ntchito zachitukuko zimene zikuchitika mu mzindamo ndi zamakono. Asegawa ati konsolo ya mzindawo ikugwira ntchito limodzi ndi kampani zomangamanga pofuna kuthana mwansanga ndi kusamvana kumene kungadze. Taufik Chipinga walemba ripoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Asagawa ati konsolo ya Lilongwe ionetsetsa kuti ntchito yomwe ikugwiridwa mu mzinda wa Lilongwe ikhale yapamwamba. Feyo chimene taonetsetsa nchonera zoti project inaleso imene yayambidwa imalizidwe isakayime chifukwa choti palibe ndalama zokwanira, ndipo ife tililede unena kuti tapatse support yoyenerera ma contractors athu kuti atipatse ntchito yabwino makamaka powapatsa sewonso malipiro nthawi yabwino. Ndipo mfumu ya mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja ali ndokondwa ndi momwe ntchito zosiyanasiyana zikuyendera mu mzindawu. Mavuto amene akuwaona kuno ku Lilongwe ifenso chimodzimodzi ku Blantyre. Mavuto amene tikuona ku Blantyre kunonso chimodzimodzi ku Blantyre. Ndiye nabwera kuti tizaone mmene akuchita dilo ndi mavuto akuno ku Lilongwe monga misewu, vending, kwenikweni atiyendesa misewu kuti anzathu kuchita bwino. Chifukwa akuyamba project imodzi akumaliza project iyo osakhala panga moduladula koma kumaliza plus anima project monga lero tayenda project zonse chipera 7. Ena mamalo omwe adayendera ndi St. Lord, Bombay Street ku area 2. Ophunzira ku sukulu ya Malawi University of Science and Technology MUST ayamba ntchito yofuna kupeza ndalama zothandizira anzawo ovutika. Kudzera mu ntchitoyi ophunzirawa akufuna kupeza ndalama zokwana 20 million kwacha kuti zithandizire ophunzira mchaka choyamba. Pali chiyembekezo choti ndalamazi zithandiza ophunzira oposa 600 amene akuvutika kulipira fees, kugula chakudya komanso kulipira malo ogona. Rubani Mpasa walemba ripoti limene akuwerenga Thomas Kachere. Ngati imodzi mwa njira zopezera chuma chothandizira ntchitoyi, magulu a ophunzirawa anagwira ntchito yokolopa komanso kupukuta zipinda za akuluakulu pa sukulupo ndipo apeza ndalama pafupifupi 500,000 kwacha. Akude anati ndalama zonse zomwe azipeza kuchokera ku ndondomekoyi azipereka kwa ophunzira a chaka choyamba pamene akudikira ngongole ndi thandizo lina kuchokera ku mabungwe ovomerezeka. Cholinga chathu chencheni tifuna tikafike mu companies ndi ma industry. Tili ndi activity imene tikuitcha kunena kuti kawash active. Tifuna titsuke magalimoto amabwana iwo walipatse ndalama. MUST chaka chino inawika ma cohort C komanso cohort D. Cohort C inabwera chaka chatha, inapangidwa select chaka chatha mu 2023, koma cohort D inatengedwa chaka chino 2024. So amene wawanda amene tinavuta kwambiri chifukwa ndizotanthauza kuti semester inoyi tiyimaliza November sakhala ndi ndalama iliyonse yozithandizira ngati upkeep kapena ngati pocket money. Ndikuona tikufuna tithandizane kunena kuti ife ngati ma students pokawa kuti vuto tikuli wonoyambirira ndife tibwere poyera tigwire ntchito kangachepe kamene tingapeze tithandizirane ma students tokhatoka titukulane moyo wodzipitirira. Mtsogoleri wa MUST Student Society of Disaster Risk Management Priska Namukopwe apempha mabungwe ndi anthu ofuna kwabwino kuti athandize kampeni iyi. Tikuyembekezera kuti tikhale ni ma fundraising activity enaso kuposera panopa komanso tikuyitana na mabungwe ena komanso mabanki kuti ngati kuli kotheka abwere kuti azatithandize kuti titolere ndalama zimenezi. Mtsogoleri wa klabu ya MUST Lero Afresha Chikuni anati akudzipereka pochitapo kanthu kuti athandize ophunzira anzawo. Ndi goal limodzi imene ife tili nayo ngati club imene ya Lions Club komanso Lero Club imene timapanga achieve timathandiza ma areas amene muli maybe anthu amene akufuna chakudya, anthu amene akusowa chakudya komanso anthu amene alodwala ndi zina. Ndi skulu ila tifika tinaona zonazo kuti afika pa chinthu chimene ife chili pa mtima pathu chomwe timachikonda kuti chita. Ndalama zonse zimene zipezeke kuchokera ku ntchitoyi ziperekedwa kwa ophunzira kuti ziwathandizire pamene akudikira thandizo kuchokera ku boma. Anthu ena omwe analandira nawo ndalama za mtukula pakhoma mu nthawi ya mliri wa COVID-19 ali miyoyo yasintha. Awa ndi anthu omwe analandira ndalamazi kudzera mu program a COVID-19 Urban Crisis Intervention ndi Price Shock Response. Ntchitoyi anayikhazikitsa m'mizinda ya Lilongwe, Blantyre, Zomwe ndi Mzuzu. Feston Malekezo ali ndi zambiri.
tikasoweka ngachomene upangiri wa machitiro ya vinthu nga pati pagulu kusheya ndalama nyengo zinji tikadyera nanga. Awa ndi mayi Fani Siyeni amene ndi wapampando wa gulu la Timasilira Savings and Loans Group mu mzinda wa Mzuzu. Mayi Siyeni omwe ali ndi ana asanu anati kupyolera upangiri umene anatola kuchoka ku mabungwe monga Comsip, gulu lawo lamba kukwanirisa kudziwa mmene angayendesere chuma cha gululi. Gululi pakadali pano lili ndi ndalama pafupifupi 4.6 miliyoni kwacha. Vana vane wose kwa sono kusuzikanauka cha kulera olo ndalama iyi nkuyisanga ndithu mndondomeko yake iwemi. Mayiwa anayankhula izi pamene komiti yolondoloza chuma cha makhonsolo mdziko muno ya National Local Government Finance Committee inayendera magulu amene analandira ndalama kupyolera ku mapulogalamu monga COVID-19 Urban Cash Intervention komanso ntchito ina ya Price Shock Response Program mu mzinda wa Mzuzu. Wachiwiri kwa wapampando wa National Local Government Finance Committee Mayi Lilian Coffey anati magulu obwerekesana ndalama akumadera ali ndi kuthekera kopitisa patsogolo chuma cha anthu m'maderamo. Titaona zinthu zambiri zimene akupanga azimayi, ineyo ndinokhutisidwa kwambiri ndi zimene taona chifukwa taona kutukuka kumene kukhalapo pa mabizinesi amene akupanga azimayi. Ndikhoza kungwalimbikisa magrupu enawo kuti nawonso apitirize kulimbikira kumamveranso zimene akuwauza alangizawo kuti azipindula mochuluka. Ndipo mkulu wa Comsip Tennyson Gondwe anati ntchito yawo ndikuonetsa kuti ndalama zimene magulu ngati awa amalandira zikhazikike ndipo zibweretse chuma mabanja anthu m'madera. Zinthu zikhale zokhazikika pali njira ziwiri zimene tikupanga. Wanu yoti tilimbikise maphunziro chifukwa munthu akaphunzira amakhala wozidalira pa chuma ndi zina zotero. Komanso magulu akakhala okhwima mwina akhale mwina ngati ma cooperative chifukwa akakhala ngati cooperative azipanga zinthu payiwo ngati cooperative komanso azizikaso ndi boma kuti atha kupanga zinthu zambiri zoti zizioneka kwa anthu komanso kwa kudziko. Chifukwa chaitiji that's why tikulimbikisa maphunziro komanso kuti magulu amenewo akhale ma cooperative. Programu ya COVID-19 Urban Cash Intervention ndiyo yamba kuchitika mdziko muno imene inapereka ndalama kwa anthu ovutika amene ndi m'matauni. Tipitiriza obasirani nkhanizi mukatha kuonereze. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite simple. Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. When I first heard about Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. Popitiriza nkhanizi nduna ya zamagetsi Ibrahim Matola yati boma lichotsa misonkho yolowetsera galimoto zoyendera magetsi mdziko muno ngati njira imodzi yothana ndi kusintha kwa nyengo. Amatola anena izi kuti Longwe pamwamba okhazikitsa galimoto yoyendera magetsi ya bungwe la UNDP. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Malingana ndi nduna yoona zamagetsi Ibrahim Matola, kukhazikitsa galimoto imene iziyendera mphamvu ya magetsi ndikothandiza kwambiri pothana ndi zakusintha kwa nyengo. Iwo ati boma ndilochilimika pofuna kuonetsetsa kuti anthu ambiri akugwiritsa ntchito galimotozi. Dziko lino tikugwiritsa ntchito kwambiri ndalama zakunja pogula mafuta chifukwa sitiwenga muno mafuta awa. Ndiye kubwera kwa magalimoto ngati amene wawa
thumba la makobiri akunja likhala kuti talifewesako talipumisa po magula mafuta ankhani pa mwezi timaononga malitala kapena tingoti 60 million US dollars pa mwezi kuti mafuta aja akwanire mudziko muno. Momwe manenera kuti magalimoto tinawo ambiri ndiponso zochitikaso ndi zambiri mudziko muno. Ndiye kubwera kwa magalimoto amenewa zitifewesera makobiri akunja komanso zitifewesera kabweresedweso kamafuta amene akuchokera kunja. mkulu wa bungwe la UNDP mdziko muno afenela Frost ati bungwe la UNDP ndilokonzeka kuthandiza dziko la Malawi pa nkhani ya kusintha kwa nyengo, choncho ndifukwa lakakhala woyamba kukhala ndi galimoto yoyendera mphamvu ya magetsi. Pakadali pano bungwe la UNDP lati galimoto zoyendera mphamvu ya magetsi zithandizira kwambiri pa chuma cha dziko la Malawi komanso anthu ochita malonda. Mpingo wa Showers of Blessings watsindika kufunikira kwa mawu a Mulungu pothana ndi mavuto osiyanasiyana amene nzika za dziko lino zikumana nawo. Mkulu wa mpingo wa Untumwi Joshua Milanzi wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wokumbukira zaka 20 za utumiki. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Apostle Milanzi anatsindika zakufunika kuti dziko lino lidalire kwambiri Mulungu makamaka mnyengo ino. Iwo anati ena mwa mavuto amene anthu akukumana nawo akufunika kulimbika kwambiri ku uzimu ndi kukhazikika mchikhulupiriro. Dziko la Malawi ndilodalitsika kwambiri. Munthu ukakhala umakondedwa ndi Mulungu umakumananso ndi zokoma. Chifukwa Satana amalimbana nawo amakhala kuti waona zimene zili zabwino kutsogolo kwako. Ndimafuna ndilimbikitse dziko la Malawi kuti ngakhale tingakumane zokoma zotani, Mulungu ali kumbali yathu. Ndipo Mulungu ndi wamphamvu kuposa mphamvu ina iliyonse ya Satana. Chifukwa cha chimene chitipitirize ngati Malawi kunkhulupirira Mulungu, kuyika Mulungu patsogolo, kukhulupirira ndi mtima wonse, Mulungu sadzatichititsa manyazi. Ndipo ine ndikukhulupirira kuti tsogolo la Malawi ndilowala ndipo ndilopambana. Maplani tufuna tikhazikitse kwambiri, tionetsetse mozama kulalikira uthenga wa Yesu Khristu komanso kupanga empower ma communities athu with social responsibility activities. Zimene zozo tufuna tipange invest komanso tufuna tipange invest kumaphunziro. Chifukwa anthu amene amakhala ozindikira amakhala anthuso opanga nawo participate mu chitukuko cha mpingo ngakhale dziko. Olingalira za ulendowu, mkulu oyang'anira mpingowu Aulemu Mchulu anati ndiokondwa ndi kukula kwa mpingowu komanso miyoyo yomwe yasinthika kudzera mu utumiki wawo. Mpingo ndi chiwalo chimodzi chimene chimayenera kuthandiza boma. Kubwera kwa mpingo umene kuchileka kwathandiza kwambiri kusintha miyoyo ya anthu osiyanasiyana. Kutengera nthawi imene mpingo unakhazikitsidwa kuno kufika lero pali zambiri zimene zachitika kunoko. Fuka nthawi imene timayamba mpingo 20 years ago kuchileka kuno sikumaoneka chonchi, kunali ngati kumalo kosalidwa kwambiri. Makubwera kwa mpingo kwathandiza ena ake ochuluka kunzu wa Yesu, komanso kwatithandizira ifeyo ngati mpingo kufikira madera ena. Pamwambowu panalinso mapemphero apadera kuphatikizapo mawu olimbikitsa anthu kukhala ogwirizana mchikhulupiriro. Kwa nthawi yamba Mbawa Church of Central Africa Presbyterian CCP ku Blantyre yaphunzitsa ophunzira 14 ochokera ku Veritas College International. Oyimira Veritas College International Alverton Chimombo adati koleji imaphunzitsa Khristu mu mpingo ya makolo, luso lomwe limawathandiza kumasulira ndi kuphunzitsa mawu a Mulungu. Kelly Napolo ali ndi zambiri. Pofuna kuthandiza mipingo ya ku Malawi kukhala ndi masomphenya ochokera kwa Mulungu komanso Baibulo, komanso kupasa mphamvu mamembala kuti akhale atumiki ndi atsogoleri omwe angathe kusintha maderawo, Veritas College International imapereka maphunziro mwaulere a Baibulo ndi utsogoleri kwa atsogoleri ndi mamembala a mipingo ya m'midzi ndi m'midzinda. Woyimira Veritas College International Alverton Chimombo adati college iyi ikuyembekezeka kusula aphunzitsi ambiri a uthenga wa Mulungu pamene ikupitiriza programu iyi ku Mbawa CCAP. Zimene timachita tikaphunzira module 1 ndiye kuti iwo aja module 1 akupita ku module 2. Ya mjanenera kuti akutsegulira pa September apitiriza module 2 aphunzire mbali ina ya Baibulo. Yes, mpaka nakazamaliza module 2 azapita ku module. Mmodzi mwa ophunzira wawo Bribitani anati kupatula kuthandizika ndi maphunziro wapaokha, iwo aonesesa kuti anthu ena apindule nawo powaphunzitsa mwa zina zomwe aphunzira. Ampingo ayembekezere
zabwino kuchokera kwa ine chifukwa pali kusinthika pa moyo wanga zimene ndaphunzira ku kosi imene ya Veritas ndiyena kuagawira anzanga chifukwa muli zambiri zimene ndaphunziramo pa period imene takati kuphunzira ndipo ndikumemeza anzanga ena amene sanaphunzirepo sanabwere kuti akayambe kosi imene kuyamba in few weeks time. Ophunzirawa apasidwa ma certificates akumasulira baibulo, kukonza mawu molingana ndi chiphunzitso cha baibulo komanso luso la utumiki. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insemero yake chipani cha DPP chati mtsogoleri wawo sadapezeke kumwambo otsekera msonkhano wake waukulu ku Blantyre kamba kuti anatanganidwa ndi zinthu zina. Nthambi ya immigration yati yamaliza ntchito yokonzanso ndondomeko yopangira ma passport. Munkhani zina boma lati lichotsa misonkho yolowetsera galimoto zoyendera magetsi mdziko muno. Munali ndine Yankho Seunda. We are back with the latest lineup from Betway. Betway's front three starts strong with cash out and sweat bet. Plus, you can boost your sports bet with Win Boost. Pick up any penny. Pali freebie Friday. Smart pigs.